Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu ta maqalah ar-rabi'ata asyarata kang kaping 14. Iku ngene. Ngileres nggih. Wal maqalatu ta makalah sifate makalah ar-rabi'ata asyarata kang kaping 14. Terus adat mulai ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa fathah. Dadi adat mulai pinten ahada asyara sampai pinten tis'ata asyara itu mabni napa fathah. Mulane teng Quran alaiha tis'ata asyar. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba. Terus adat mulai ahada asyara sampai tis'ata napa asyara ini mabni fathah kecuali sani asyar. Sani asyar niku sing sodrul murakkab nggih niku sani niku di Eropi kados isim mangkus, tapi asyarane tetep derek mabni napa fathah. Iku ngene ruwiya den riwayatno apa ana rajulan sak temene wong lanang min Bani Israil saking Bani Israil yo kharaja iku golek sapa rajulun min Bani Israil ila talabil ilmi. Kharaja iku miyas sapa rajulun min Bani Israil ila talabil ilmi maring golek ilmu. Fabalagha dzalika nabi fabalagha mongko temeka apa dzalika apa mengkono-mengkono kaunur rajul min Bani Israil to fabalagha mongko temeka apa dzalika khurujur rajul ila talabil ilmi. Fabalaga mongko tumeka apa dalika mongkon-mongkon khurujur rajul ila talabil ilmi nabiyahum ing nabine Bani Israil. Fa'ata mongko ngutus sapa nabi Bani Israil ilahi maring rajul fa'ata mongko nekani sapa rajul alaihi ing atase Kanjeng Nabi sing Bani Israil alaihi salam. Faqala mongko dawuh sapa nabi maksudnya nabi Bani Israil lahu uli dzalikar rajul ya fatahi canom inni a'idzuka. Ini saat temen ingsun yu a'idzu nasihat ingsun ka ing sira bisalah sihi solen kelan telu pira-pira tingkah. Fiha kang iku tetep ing dalam salah sihi solen ilmu awalin dan ilmu wong dhisik kabeh wal akhirin lan mengguri-guri kabeh. Ayak fi tegese cukup ka ing sira padhalika mengkono-mengkono salah sihi solen. Siji khauf Allah fi sirri wal alaniyah. Khauf dia sira Allah ing Allah fi sirri ing dalam rahasia ing dalam dhewean wal alaniyati lan ing dalam ngarepe wong akeh. Fi khalil khafai tegese ing dalam tingkah ora ketok samar anin nasi kang manusa wa fi khalil zuhuri lan ing dalam tingkah pertelo indahum ana ing sandinge anas. Wa amsik lan jaga sira nek kuna maknane ngeker sira lisana kang ing lisan sira anil khalqi sange makhluk. Kamu jangan pernah ngomentari makhluk siapapun. La taskurhum. Aja nyebut sira kabeh hum ing al khalqa illa bi khairin kecuali kelan apik. Kama qalu kaya oleh dawuh sapa ulama man ghurbalana sana khaluhu. Mante sapane wong ghurbala, iki kuna maknane nglemoni gawe napa wis. Jagung nek ditumbuk niku pecahan pertama jenenge lemon. Kalau ditumbuk lagi lebih halus itu namanya jadi dakik, jadi apa? Apa itu tepung. Jadi kayak nasi jagung yang di Madura di Salam itu jenenge lemon. Pecahannya masih apa? Besar. Nah, kalau ditumbuk lagi jadi kayak yang di Jawa tepung. Ya, kalau di Madura kan lebih besar itu masih ghurbala. Tapi nanti kalau dijur lagi namanya daging atau nakhal apa sudah. Jadi man ghurbalan nasa napa nakhaluhu. Mante sapane wong ghurbala iku gawe napa? Pertama apa? Sing masih lemon itu siapa? Pokoknya ghurbal itu lebih besar dibanding apa? Nakhal. Mante sapane wong ghurbala iku nglemoni sapa man anasa ing manusa nakhalu mongko nggih tepung sapa man kuwi anas. Maksudnya dapat pembalasan yang lebih ekstrim. Wanzur lan ningalono sira khubzaka ing roti sira, mesti makanan sira. Alladzi kang tak kulo kamangan sira ku ing khubza hatta yakuna. Sehingga ana apa al khubzu aidalikal khubzu tegese mengkon-mengkon roti ku minal halal saking perkara halal. Fakhina idzan ay fakhina ityakunul khubzu minal halal tak kulo mangan sira ku al khubza. Wa ilam yakun minal halal fala takul mongko aja mangan sira ku al khubza. Famtana amongko moh rasido sapa al fata cah nom mau anil khuruji saking metu golek ilmu ai la balid tindik semaring daerah akhira kang liya ditolabil ilmi krana golek ilmu. Wal maqalatul khamisata asyara utawi makalah kang kaping 15 iku ngene ruwiya den riwayatno apa ana rajulan satene wong lanang ing Bani Israil iku jamaah ngumpul sapa rajul ing Bani Israil samanina ing 80 apane tabutan apane tabut. Tabut itu semacam kotak nih. Napa? Kotak atau peti ini minal ilmi sang ilmu. Jadi punya 80 kotak napa? Box peti ilmu. Wal halu utai kenyataan iku annahu annar rajul iku lam yantafi ora ngalap manfaat sapa rajul bi ilmihi bi ilmi rajul.
fa wa kamaring wahyu sapa Allah taala ila nabi maring nabine Bani Israil alaihi salam an kulli hadzal jami' an tegese sak temne kelakuan utean iku tafsiriyatun bangsa tafsiriyah kul ngucapa sira li hadzal jami' maring wong sing ngumpulno 80 tabut elitil kalkutubi bisa ngumpulno mengkon-mengkon kitab omongi ngene lau jamak ta lamun ngumpulno sira kasira ning akeh minal ilmi saking ilmu lam yanfa mongko ora manfaati ka ing sira apa illa anta amala kecuali yen tong nglakoni sira bisalah sati asya lan telu pira-pira perkara siji la tuhibbu aja seneng sira adunya ing dunya mata aha tegese hura-hurane dunya atau kesenengane dunya wa zukhrufaha lan pepaese dunya falesat mongko ora ana apa dunya ora ana iku bidaril mukminin kelan omahe wong mukmin Al-fa'uti fa'ili ta'lili krana ta'lil ai li anna tegese krana sak temene donya iku laisat ora ana apa donya iku daro jaza iku omah piwales lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Fa inna daro sawabihi mongko sak temene piwales ganjarane wong mukmin iku aljannatu swarga. Wala tu sahib lan aja ngancani sira asyetona ing seton bi antuti agemene tono ati sira amrohu ing perintahe setan. Carane nulayani calane nurut setan berarti bi mukhalafati amrillah kelawan nyulayani perintah Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Fale samongko ora ana sapa setan bi rafiqil mukminin kelan kancane wong mukmin aili ana setona tegese krana sak temene setan oleh sarana sapa setan rafiqon iku kanca lahum lil mukminin. Wala tu'dilan aja nglarakno sira ahadan ing suwiji min ibadillah sing pira-pira kawulane Allah. Fale samongko ora ana apa idza ora ana iku bi khilfatil mukminin kelawan pekerjaane wong mukmin. Pekerjaane wong mukmin iku ora usah nglarani wong liya. Seturu mawon penting gak nglarani wis ora usah ribet. Ali anal idza tegese krana sak temene idza iku le sarana apa idza sunatahum iku pekerjaane wong mukmin. Terus niki kula badhe hormat tengku salam dan keluarga nggih. Hormat Ki Bisri sedanten lah. Kula sinau kitab niki kitab Nashihul Ibad. Niki Tahadus bin Imah. Saya pernah nakriri itu sampai sekatah ini, sebanyak ini. Dulu tak sinauni, tak takriri, kemudian nanti kula wonten Jogja khatam. Dan kesimpulan dari takriran niki itu adalah bahwa ilmu matan. Terus kitab niki aslinya karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niku Syarihul Bukhari ya. Kita tahu ada orang alim top namanya Ibnu Hajar Al-Asqalani. Iku ngarang kitab namine Al-Munabbihat 'alal Isti'dad liyaumil ma'ad. Napa Al-Munabbihat 'alal Isti'dad liyaumil ma'ad. Kemudian itu kitab yang dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani Syarihul Bukhari atau Shahihul Fathil Bari disarai mbek Syekh Nawawi jenenge napa Nashihul Ibad. Nah, beberapa sarah di sini itu meluruskan atau memberi penjelasan yang ada di matan. Misalnya tadi, kalau antar orang alim itu tahu betul kualitas kata ad-dunya mata'aha wa zukhrufaha. Dunia ini spesial, sangat spesial. Karena dunia ini menjadi referensi akhirat. Kamu masuk surga ya berdasar perilaku kita di dunia. Terus kita nanti masuk neraka juga berdasar perilaku kita di dunia. Sehingga dunia ini super. Kenangan terbaik kita ya di dunia ini. Nah, kalau dunia dilihat dari ini, mahalul sujud, mahalul ibadah, mahalul ta'allum, mahalul ta'lim, dunia ini spesial. Sehingga dulu ada pernah seorang sufi jajar Sayyidina Umar terus memaki-maki dunia. Darul gurur, darul fitnah, semacam-macam. Nah, sing utange akeh ya darul utang semacam-macam. Nah, sing sering rapayu rabi ya darul uzubah. Omahe wong jumlo. Nah, sing ora tau duwe nikmat ya darul musibah. Pokoke sauni-unine lah. Tapi terus Sayyidina Umar tuh kurang berkenan sama orang ini. Terus bilang sama Sayyidina Umar, "Sal hadas sayyid." Maksudnya sayyid bahasa dulu itu ya tanya ini orang pinter betul. Terus di situ ada Ubay bin Ka'ab. Beliau duka. Bukankah kamu masuk surga berdasar dunia ini? Kamane ya sujuduka fid dunya, ibadaduka fid dunya, kullu khairika fid dunya, terus dinasihati. Jadi dunia ini spesial. Nah, orang-orang kayak Syekh Nawawi itu takut kalau dunia ini hanya dipandang seperti orang-orang sufi, dianggap gon fitnah, gon maksiat, gon coba. Itu keliru. Harus diluruskan. Pertanyaannya kan lalu kenapa Nabi diletakkan di dunia kalau dunia ini tidak pernah benar? Lalu kenapa referensi kita kalau masuk surga tetap pakai dunia?
Jadi kita harus mengikuti para fatwanya ulama fuqaha bahwa dunia ini spesial karena kita masuk surga berdasar jejam rekod kita, jejam rekam kita di dunia. Makanya ketika Sayyidina Ali fawwah kata Sayyidina Ali, saya tidak suka mati kecil meskipun masuk surga. Kenapa jadi? Aku kurang lama menyaksikan variasi ini kudrat Allah ning dunia. Jadi sekadung tua ini guys kudu seneng mati napa tua. Ya ora rasane mulya, rasane pisoi wong. Ora rasane disenengi bojo, ora rasane diujar-ujari bojo. Nah itu. Ya ora rasane dipuji anak, ya ora rasane anak ngidolakno wong liya itu kan sakit. Sakit. Wong sing ngrumat kon kok ngidolakno wong liya itu. Jadi ya ribet kan. Nah, tapi misalnya ngidolakno kowe ya susah. Wong sekolah ra tau munggah didolakno anak kan ya ribet kan. Wis dunia gone ribet kan, anak ngidolakno wong tuwa ya aneh, wong anake sak bapake rapati munggah anak sekolah, rapati alim. Ngidolakno wong liya ya aneh, wong sing rumat kon kok ngidolakno wong liya. Jadi kan di dunia ini serba aneh. Tapi apapun itu bagus cara kitab hikam itu bagus. Mergo ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi variasi yang diciptakan Allah itu bagus. Ketika kita nikmat syukur ya bagus, ada masalah kita sabar ya bagus. Ketika banyak fitnah kita tidak ngambil sikap itu bagus. Jadi panduan Nabi tentang fitnah apa? Satakunu fitanun al-qa'id fiha khairun minal qa'im wal qa'im fiha khairun minal masyi wal masyi fiha khairun minas sa'i. Ketika dunia banyak fitnah, semakin enggak ngambil sikap semakin bagus. Al-qa'id itu yang pasif, yang enggak ngambil apa sikap. Presiden yang baik siapa, kita tidak ngambil sikap. Tapi bukan berarti golput, tidak harus golput, tetap milih. Tapi biasa aja. Bupati, gubernur ya milih, tapi biasa aja. Ya biasa itu jangan sampai jadi apa? Jadi fitnah. Karena dihitung kayak apa, itu fitnah itu semakin Anda terlibat itu pasti terjebak. Ya tadi misalnya kita di bojo ayu, kowe seneng bojo berlebihan itu yang menjebak, lali mbokmu mesti. Ngerwong Pak Arman sing mbek bojone, takokno mboke. Mesti menerlantarkan ibu kandung. Tak jamin itu. Orang yang loyal sama keluarganya mesti bojone rontok terlantar. Loyal mbek kanca bojone terlantar. Loyal mbek bojo teman masa lalunya terlantar. Jadi pilihan apapun kita ini pasti salah. Orang mungkin salah, pasti salah. Makanya Rabbana dzalamna anfusana. Itu tidak ada pilihan. Wong ning masjid terus, itikaf terus, ya mesti duwe dosa. Dosane tarkul wajib. Siapa yang mengajar? Siapa yang ngurusi rumah sakit, ngurusi kriminalitas di jalan? Kalau nggak ada orang yang mengkhidmati jalan, misalnya satlantas yang nangani narkoba. Jadi di masjid saja ada tarkul wajib, yaitu kewajiban yang terkait sosial. Ya sama terus begitu. Nah, makanya tadi kata ulama Bani Israel, kata Nabi ada orang yang nyari ilmu, itu ngelompok ngaji barang, apa lo telungbi. Kan gampang ngapal non, ya sih Gus cukup. Jadi kalau nak orang alim bisa anut Nabi gue mau, kalau cukup. Gak usah mondok ada mau belajar nawa. Sahabat-sahabat. Jadi saya nakriri kitab ini lama sekali, ini kan karangan Syekh Nawawi dan takriran itu, saya ulang lagi ya, takriran itu karena ilmu itu butuh penjelasan. Ya saya ulang lagi, ilmu itu butuh penjelasan. Dari Sayyid Abdul Al-Haddad ketika ditanya, dawe wali-wali majdzub itu banyak yuhim itu bikin salah paham. Jawabnya lucu. Qad kana fil Qur'an ma huwa akbaru min dzalik. Nak nuruti bikin salah paham Quran lebih dari itu. Sehingga kenapa kita punya tradisi ngaji dengan guru? Karena kalau nuruti lafaz Quran itu ada ayat misalnya gini, wa huwa Allahu fis samawati. Itu kan jelas kesannya Allah itu yakhullu fi makanin, menempat di satu tempat. Padahal Allah itu la yakhullu fi makanin. Misalnya Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Setelah Allah bikin aras bersinggah sana di situ. Memangnya Allah butuh kursi, butuh singgah sana, kan ribet. Sehingga kita yang ahli sunnah itu ciri khasnya ahli sunnah itu apa? Mentakwil. Ahli sunnah itu unik Gus Salam. Ahli sunnah itu ya agak apa mana sih kalau tambahan ahli sunnah Nadia ya? Aneh-aneh Gus. Ya, ahli sunnah sing Nadia. Rada ribet ya. Tapi ya ben rame-rame no. Tapi memang tambahan itu penting. Saya beri contoh. Kita yang mengkaji ilmu Quran itu tahu kalau ada ayat mutasyabihat pilihannya apa? Ditafwid
atau takwil ya kan, diserahkan Allah atau ditakwil. Kemudian kita kalau ngaji itu takwid, menyerahkan ilmunya kepada Allah dianggap lebih aslam, lebih selamat. Tapi kata Imam Asy'ari tidak juga. Imam Asy'ari yang sahibul mazhab kita ya, Imam Asy'ari Abdul Hasan al-Asy'ari. Tidak juga. Tanpa kamu takwil itu malah kamu membayangkan Allah itu seperti kita. Misalnya ana wong semaknane ya duwahi di tangane Allah faqo idhim kan ribet. Wajhu rabbika wajahe pangeran. Seribet kan orang terus takhayul punya bayangan Allah itu kayak makhluk. Kata siapa lebih aslam? Makanya terus Imam Asy'ari masyhur ngarang kitab Al-Istihsan fil Khawdi fi Ilmil Kalam atau Al-Istihsan alal Khawdi fi Ilmil Kalam. Selalu bagus orang yang menekuni ilmu olah bicara. Jadi ketika orang mengkritik ahli logika, Imam Asy'ari malah ngarang kitab Al-Istihsan. Itu sebagai bentuk kudeta pada Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi ulama itu ora tukaran ya ora iso, kudu rontok tukaran. Tapi asal padha warase, padha alime, padha ikhlase. Sopo sing ora ora tukarane Mbah Hasyim mbek Fakih Mas Bambang Rawo cerita Gus Idni cerita. Dadi Mbah Hasyim ngarang kitab jenenge Al Jasus Antakrimin Nakus. Wah itu pokoke kentongan kriminal tok. Jadi sangat tidak NU kentongan Mbah Hasyim ngaramno kentong. Itu karangan belum beredar banget ditentang ambek Fakih Mas Bambang. Judulnya kitab Hazur Ruus Song Firot Dil apa Jasus Antakrimin Nakus. Dadi wong wajib geleng-geleng kepala. Roh karangane bahasa, wong karepe ku piye? Wong kentongan kok. Omah kula niku Gus, nate kerene tak gawe klintingan sapi ku ana 5 tahun. Awal kula boyong. Jare anak malaikat itu kan gak mlebu omah sing ana klintingane. Terus malaikat tuh gak seneng swara apa kentong. Kula riyen nggih memang itu harus ada perlawanan min haitsul ilm. Mbah Hasyim itu cara berpikir kentongan itu syiarun Nasara, sehingga kalau kowe nganggo kentong ya mirip orang Nasrani. Ki Fakih enggak, miripe nang ndi? Wong kentong dienggo pos kampling ning Indonesia. Terus ndi mau amuke do ndi. Miripe ndi gento sing wong dienggo sapi nek ning Indonesia. Iku lho Gus. Plintingan. Wah, ana ilmu. Mbah Hasyim yo ora salah, wong pipi ana miripe. Tong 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 tong. Moro gereja. Ning LP ono tong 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 sarapan. Pertanyaane, misalnya malaikat bagian sholat, saya ulang lagi, malaikat bagian sholat. Terus malaikatnya rondok gengsinan. 5 adalah tufarriqu bena sholat wa bena pos kampling. Iku yo kene jawab bingung. Mosok panggilan sholat padha mek panggilan kebakaran, panggilan ono maling, ono banjir. Jadi dua ulama ini, saya baca karangan dua-duanya, yang satu apa Al-Jasus Antakrimin Nakus, yang satu Hazur Ruus. Hazur itu geleng-geleng kepala, wong kok kelakuane ngono. Iku nak ngritik Mbah Hasyim yo mutafahim. Pancen dekne iku memahami perkara iku maksud. Gimana cara Mbah Fakih pinter dekne lah gimana itu. Manyen kancane pondok. Jadi makanya saya sering ditanya, ada dokter Jogja itu nulis sosiologi konflik kiai, seorang dokter sosiologi. Kita tak takai. Itu gak sido ngarang gara-gara tak kandani aku dokter orang tahu mikir. Kok iso piye Gus? Kan kiai itu konflik, padahal mereka panutan umat. Iku kayak profesor konflik, kanca kuliah, kanca kos. Mun zaman kuliah iku nak apel yo terteran. Kiai iku mbek kiai zaman ning pondok iku kanca utang dhuwit, kanca macam-macam. Terus saiki padha dadi kene terus tukaran. Mas kene yo kanca mondok tukaran sing saiki dadi. Iya, dadi yo biasa wae. Padha profesor mek profesor berdebat iku dhisik yo kanca kos. Menawa yo utang-utangan dhuwit bareng terus wis padha-padha profesor. Ora bareng konflik masa para profesor kok konflik biasa wae. Akhirnya jebule gak menarik Gusti blas aku. Gak menarik ngono. Lha wong Mbah Hasyim ora tukaran mbek Fakih piye? Padha-padha ngaji Mbah Mahfud di Mekah. Mbah Hasyim terus golongan iki Bisri padha-padha murid Ki Khalil Baigus niki salam niki. Kabeh padha ngaji. Ya menawa yo tukaran barang meneng pondok menawa yo macam-macam jenenge santri. Jelas gak beli kok putune wis mesti. Tapi wis
Tapi jelas ujungnya mondok, roh kancane, roh kertune. Kok terus wis padha tuane ya mesti tukaran nak. Gitu. Wong kanca kula nggih kula menangi sing khusuk tuwek-tuwek mbuling ya menangi, sing dhisik mbuling tuwek-tuwek khusuk ya menangi. Ana grep pidato takok daerah kono ono gak. Bareng takok ya ono gurune langsung rawani. Mergo nak maca iku ngadeg dhisik. Iku nak maca ora tau iso judu dadi kiai. Mulane kula termasuk wong bejo. Kula niku zamane pondok sarang wis terkenal pinter. Dadi akhirnya kula dadi kiai ndak banyak yang komplain. Banyak kiai dikomplain jare gurune lu dhisik ngapal ora apa. Pancane menangi ora munggah, bareng kiai pede mesti protes kan. Dokter juga gitu. Ono dokter terkenal laris, kancane sing profesor dokter nak cerita aku. Gus itu dulu sekolahnya tuh enggak kumpul itu. Wah, enggak jelas sih. Itu pembodohan. Kiai ya gitu sama. Sing roh kancane roh kertune kan. Masuk kowe saiki gayane sok religius sok apa jare kancane kan. Ah nutupi bodhone paling. Ya wis tak jamin itu. Nah, kiai mbek kiai ya kira-kira ngono. Dadi koncone kanca mondok terus debat. Nah, sekarang pertanyaannya gini, jawab ya. Ini enggak apa-apa adu partai. Cara pikirannya Mbak Hasim. Teng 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 masuk gereja. Teng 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 LP wae sarapan kan. Teng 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 wae apa kalau pos kamling itu. Bakaran. Menurut kamu lembaga sholat yang sesakral itu boleh enggak dengan media yang sehina itu? Andai kan cara berpikir gitu. Enggak boleh kan lembaga sholat yang sesakral itu munajat sama Allah kemudian dengan cara pemanggilan yang dengan tanda kutip sehina itu. Milih mana? Enggak pantas. Dari segi ini Mbak Hasim bagus lah. Skornya A 1. Tapi cara berpikir Mbak Fakih justru itu menjadi kentong enggak haram. Karena miripnya mana dengan Nasrani? Wong mirip pos kamling, mirip macam-macam. Enggak ada khususnya. Justru itu enggak ada miripnya. Kenapa harus sampai haram? Wong ora ono mirip iblis. Kulo ki nate jajal kelintingan teng kere kulo ya ono takok, Gus kelintingan iki mirip Nasrani, gak nek ngene di Gus api kok. Pancen aku melatih supaya mereka belajar usul fikih. Jadi itu kan jadi hadis yang dipakai Mbak Hasim kan Rasulullah itu rembukan, corong Jawa rembukan. Cung aku kok kepengen nak waktu sholat masuk itu ada media untuk menerangkan kalau sholat itu sudah masuk. Ya Rasulullah bin Nakus ya sudah kita bikin kentong. Oh zakalin Nasoro itu orang Nasrani. Ya pakai buk itu trompet besar yang wah zakalil Yahud. Pakai api ya Rasulullah. Wah itu zakalil Majus kan gitu. Terus setelah pas Nabi diskusi ada orang yang datang tergopoh-gopoh. Ya Rasulullah tadi malam saya mimpi bahwa saya ditemui seseorang lelaki yang mengajarkan sesuatu sing untuk memaklumatkan sholat. Apa itu terus diceritani ya dan itu terus jadi adzan. Sehingga ya cara pikirannya Mbak Hasim, nakus itu sudah divonis Nabi lin Nasoro, buk lil Yahud. Terus cara pikirannya Ki Fakih Mas Kumambang, di Arab itu beda dengan di Indonesia. Jadi yang namanya tasbih itu identik. Di Arab zaman Nabi Sugeng memang nakus itu hanya dipakai lin Nasoro sehingga terjadi tasbih. Kalau di Indonesia enggak, pos kamling ya nakus, LP ya nakus, tank sarapan ya nakus. Ya sudah, enggak ada tasbihnya, beda. Di sini terus mulai banyak istihad berdasar usul fikih. Apa berdasar apa? Usul fikih. Karena kalau ndak ya ribet. Misalnya mantas sababi komen fauminhum ini yang Mbah Fakih tak pikir agak over. Kalau orang mantas sababi komen fauminhum an-nasara yalbasu nasiyab. Apa terus kabeh gak layal basun. Iku mulai rada kacau nah, iku rada kacau. Mulai rada kacau. Ekstrem. Wong Nasrani pakai mobil apa kok terus kowe ora pakai? Ribet kan? Wong Nasrani duwe-duwe apa terus kowe gak? Hanya takut apa? Tasab. Mulai ya wis dadi niku nek iki mulai tukaran tenan ora pati tertarik nek maca mudhun bangsa tukaran tenanan niku wis ora pati tertarik kok. Tapi dari segi usul fikih itu Mbak Fakih mengingatkan tasabuh itu syaratnya harus identik apa?
Kalau tidak identik itu tidak bisa kamu katakan tasabuh. Identik. Makanya paling ribet itu kayak ngomentari gitar. Gitar itu ngomentari ya bingung. Gitar. Aku orang ngukumi, ngukira basul masail. Gitar itu haram apa halal? Mbok haram no ono beberapa wong sufi itu nak nyanyi tentang pangeran nasyid itu yo gitaran. Mbok halal no jari Imam Nawawi wis syiarul fasaqah. Syiarul fasaqah itu ciri khas wong fasik itu seneng gitar. Ora ono ciri utama wong saleh itu seneng gitar. Ribet kan? Cara ki halal apa haram? Yang jelas syiarul fasaqah. Kowe wis fasik akal ingin lebih tegas lagi gitaran. Mas teke wis fasik kan sedurunge wis fasik nek ben lebih tegas napa? Gitaran. Tapi Ibnu Hazm cara berpikir unik. Gitar itu jenenge apa? Alat malahi. Lha yo alha sangka apa? Ribet kan debat. Makanya Ibnu Hazm itu satu-satunya ulama sing rondok balelo lah kira-kira gitu di bab alat malahi. Malahi kan alha yulhi ilhaan. Lah yo alha sangka apa? Ang zikrillah. Lho iki mana tak nggo zikir? Ribet kan? Tapi yo praktekno iku aja ribet. Jadi to, awas ana santriku gitaran. Wong toreko, ya iya kan alha ang zikrillah. Sementara toreko itu justru dengan alat itu dipakai zikir. Ya kan al malahi berarti alha an kan begitu. Jadi malah dipakai sarana, ribet kan? Nah, usul fikih itu menyediakan kultur itu. Kultur apa ya? Koreksi. Ya saya ulang lagi kultur apa? Koreksi. Terus nah kitab yang ngoten. Dunia itu mataul hurur apa amazruatul akhirah. Kalau orang sufi sering ngomong ini mataul hurur, tapi kalau orang-orang hadis lebih minta ini mazruatul akhirah. Momen terbaik kita ya sekarang ini di dunia. Misalnya gini kayak saya ngaji sekarang. Itu nanti saya akan sering baca subhanallah di depan umum. Sajane wiridan gue apik sing rontok pamer asal. Lho ya betul. Itu kalau yang pamer benar, maksudnya benar ilmunya, benar ikhlasnya, benar semuanya. Itu nanti pamer itu maknanya mempertontonkan amal. Jadi enggak jadi riak. Jadi nanti itu ada seorang ulama ketika ketemu Allah, do'u lahu kursiyan yumajjiduni fi sama'i kama yumajjiduni fi ardi. Itu ulama itu kasih kursi, beri hak dia membaca tasbih ke saya, kata Allah, mentamjid saya, mengagungkan saya sebagaimana dia kalau muji Allah di depan umum. Artinya kita ini kan sering misalnya ngomong di depan umum bahwa uang itu penting, mobil mewah itu penting, istri cantik itu penting. Kan kita sering muji sesuatu yang makhluk di depan umum. Masa muji Allah di depan umum tidak boleh? Sehingga muji Allah ya sebaiknya di depan umum. Sehingga diperdengarkan. Semua nabi itu ya pasti memaklumatkan Allah tentang lahul asmaul husna. Artinya kalau wiridan di depan umum tambah bagus karena memaklumatkan kehebatan Allah di depan umum. Makanya Allah ngendikan man dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi wa man dzakaroni fi malain dzakartuhu fi malain sing khairin minhum. Jadi kalau dia ingat saya di dirinya, saya akan mengingat dia di diri saya, kata Allah. Tapi kalau ingat saya di depan umum, maka saya pertunjukkan dia nanti di depan umum. Kemana kayak ngaji nasihatul ibad nanti ya di akhirat diumumkan. Kilo kau laku ngaji nasihatul ibad. Yo keren. Nah, semenjak itu orang-orang sufi itu agak tersingkir. Sing ngongkon ibadah dhewean ra konangan wong, jebule ora ibadah tenan. Kan terjadi ribet kan, agar santri kok gak tahu deres, kalau nak deres mboten nate ketok tiyang. Wah. Ora tahu jamaah, kula niku mboten kepengin ngetokno amale. Ribet kan. Asline goblok tenan. Gus kok gak ngate ngorek kitab, kalau nak ngorek mboten ketinggalan. Ribet kan. Ribet kan, nak ngono kabeh agama iso tutup kan. Terus wong goblok menang kan? Gak tahu jamaah jari ikhlas, gak tahu mulang ya jari ikhlas. Karena syarat jadi wali itu menyembunyikan apa? Kebaikan. Nah, wali bisa menyembunyikan tenan, ada baiknya yang disembunyikan. Kalau kamu kan memang gak ada kebaikannya. Nah, Abul Hasan As-Sadali terus mulai marah besar. Masyhur, saya hafal teksnya. A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Bumi ini milik Allah, orang lain saja berani maksiat terang-terangan. Kenapa taat gak boleh terang-terangan? Nanti Allah gak dikenalin.
Orang kenal lagu dangdut, kenal lagu musik apa saja karena dipertontonkan. Kalau masyarakat tidak pernah dipertontonkan, subhanallah, alhamdulillah, orang nggak kenal Allah. Kowe ridho nek Allah gak dikenali ning bumimu. Wah, nek nggo dalil iku riya iku keren. Riya pamer pokoke bangsa konser-konser itu. Ya ana ilmune, maksudnya kabeh ku ana ilmu. Lu coba kowe ridho nek bumine Allah hanya dipenuhi kemunculan maksiat, kowe ridho? Ndak kan? Maulana Abu Hasan Asy'adili ngendikan, ketika ditanya ibadah paling baik apa? Dhisik iku ibadah sing apik sirron, saiki alaniatan. Mergo wis a'lanu bima'asihi. Mereka ketika maksiat mempertontonkan maksiat. Jika mana wong perapatan wani terang-terangan misalnya gitaran, wedok-wedok sing liwat. Ini jadi perapatan yang rusak. Coba saiki misalnya terus ana wong pamer-pamer sithik maca tasbih ning perapatan. Gedek. Terus iya kan menunjukkan agak goda perempuan. Tapi gak faktor stres lho. Mari sing akeh sing ngono iku terus rodok ya ribet kan. Jadi makanya a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asi. Abu Madian itu wali angkatannya Abdul Hasan Asy'adili. Masyhur itu saya Abu Sinten Madian. Ketika ditanya ada murid ingin ngaji beliau, kamu tak angkat jadi wali tapi syaratnya nak taat kudu mbok ketokno wong liya. Mergo iki hadza zamanun yadharu fihi al-fawahish, ini zaman yang keburukan begitu dimunculkan. Nah, sekarang bandingkan zaman dulu. Zaman dhisik iku wong diisin, zina ora isin, maling isin. Lho maling, coba contoh gampang itu maling dari maling menjadi garong. Iku wis ketok zaman rusak. Dhisik maling dhe etika. Jenenge maling ku yo isin. Malah sampai ngenteni wong turu, masuk sing di omah lumpuh nak melek ya ora sida. Cek dhe etika kan. Ana wong dehem ya mlayu masih. Sehingga taat dhisik maksiat ya ora muncul, taat ya ora muncul, gak masalah kan? Lah sekarang bajingan. Sekarwan awan-awan ana sing jaga emas ditodong supaya emasnya dikasihkan. Iku aklanu apa enggak? Aklanu. Dulu wong fasik kelah iku ya pura-pura religius saking isine ngetokno maksiat. Mulane ana wong munafik. Wong munafik ku nek elek ku ya isin dene. Mulane dohire ya apik. Ra ya lumayan maksudnya apik iku ketok muncul. Lah saiki ora. Maksiat yo terang-terangan, komunis yo terang-terangan, kabeh sing ra bener terang-terangan. Terus sing soleh ora terang-terangan, terus bumi diisi apa? Ini cara pikirane Abu Hasan Asy'adili. Dadi donya iku kudu ana mikire. Lho coba barokah Habib Syekh itu kita tahu keramatnya Al-Haq. Mbah Mun nak muji Habib Syekh itu keramat. Keramatnya nopo ya? Yo iso ngumpul wong sakmono lagi. Dulu gak kebayang loh ya. Yang namanya bisa ngumpulkan orang ya dangdut, penyanyi ayu atau artis Jakarta penyanyi ayu. Iki mau tabuhan terbang, lagune bahasa Arab wong ora paham. Iya, lho iku sak alun-alun bek nek gak wong keramat guys. Lho sampe rasa jajal ke salah mesti ra iso yakin. Lah nek ra jajal kan gak ketara napa? Ora usah jajal. Ngono ana kiai jajal aku iso ta ora kira iso yakin. Wis rasa jajal. Tapi barokahnya itu orang tahu bahwa al-haq itu dilindungi Allah. Wong ngono tok kok iso nyedot saalun-alun full sak. Dan lagune bahasa Arab pisan. Ora paham ya anak-anak opo ya ora paham. Tapi ya iso joget. Lho itu nak gak keramat gak iso. Lho nggih to kados sulis dulu bagaimanapun kan ada unsur perempuan lah ya cantik lah masih bisa dinalar. Habib Syekh. Jadi cara Mbah Mun itu di ilmu juga ada dulu Habib Mundir di Jakarta kayak apa Jakarta. Habib Mundir bisa bikin majelis Rasul menyedot sekian orang. Itu orang keramat tidak bisa. Tapi justru barokah itu ketok mereka ta'asiyan bi madhabi Abil Hasan Asy'adili. Jadi kebaikan. Lu kulon mas ini yang sufi, kulon ini rasa senang terkenal. Tapi tadi saya itu nggak ingin kebenaran nggak dikenal. Kemudian yang dikenal hanya kebatilan. Wong roh judul buku-buku karangane wong Inggris, ngerti buku-buku karangane wong Rasolat. Tapi mereka wong Islam gak kenal Sajaratul Ma'arif, gak kenal Nasaiful Ibad. Itu kalau ingin terkenal ya kita harus baca. Jadi di antara aturan jadi wali zaman akhir itu dulu harus menterkenalkan kebaikannya. Memang agak aneh. Dan itu mazhabu Abil Hasan
sendiri. Jadi a'linu bito atikum kama a'lanu bima'asi. Kan ini sudah perang. Kayak orang bawa pedang. Kita bawa pedang itu haram. Tapi kalau di perapatan ada bajingan bawa pedang yang kalau kamu lewat istri kamu diminta atau kamu digarong bawa pedang jadi wajib apa enggak? Jadi wajib. Ya kira-kira seperti itu. Kayak seneng itu cara kula ya wajib. Karena jadi presiden dulu. Wong maksiat seneng joget. Beda sinden seneng. Julang kiai ini metutut ngaji. Santri ora wae kiai ngaji gojekan, diulang suwe-suwe ra paham. Ngono terus ngomong ngono. Ini jadi presiden buruk. Ternyata jadi wong taat gak bahagia. Lane kula niku bahagia. Itu bahaya untuk jangka panjang kiai kok ndak bahagia. Wong ra wani dadi kiai mergo ternyata kiai itu ndak bahagia. Makanya kita harus bahagia. Nan santriku nyanyi tak mbaro bengak-bengak tak mbaro. Karena bahagia itu penting, napa? Tapi saudara ini bengak-bengok penting, boten. Bahagia itu penting, boten bengok-bengok itu penting, bahagia itu. Tapi kadang-kadang santri cara mikir nak ngono bengak-bengok penting, boten. Yang penting itu